Ncwadi kaMateyu 28. Ncwadi kaMateyu 28 sinemvuselelo kwindawo yasemfuleni. Iyaqala nge-30. Iyaqala nge-30 kaJuni. Indawo yasemfuleni. 30 June sinemvuselelo. Yophela nge-5 kaJuly. Imvuselelo yensuku ezintathu. Bani nobani angaphoswa. Sinevenue zimbili. Isuku lokuqala salikhonzele eChrisani Hall. Apho khona soqala ngo5:30 siyophuma ngo8. Siphinde sidibane ngomhla wokuqala kaJuly. Sidibanele eBhadeli nge1 nange2 nange3. Nge4 nange5 siyoyivala imvuselelo kwindawo yaseChrisani Hall. Bani nobani angaphoswa azohlangana azokhonza uThixo. Masifunda izwi ke sibeka itekisi sabe sikuMateyu u28 uchapter number 19 okanye masiyifunde nje from Psalm 16 Matthew 28 siqale pha ku verse number 16 sivizwe lenkosi ithi le yami ihloko the Great Commission. Cela ndifundele ke kule yesiXhosa iversion kwenzela basikwazi ba siyabe nazo zombili. Matthew 28 verse number 16 sawuphela pha ku verse number 20. Ithi ihloko sale yami the Great Commission. Umyalezo wokugqibela kaYesu. Umyalezo wokugqibela kaYesu. Yeah. Verse 16. Bahamba ke abafundi abali11 baya eGalili kuloo ntaba uYesu wayebayalele ngayo. Bathi bakumbona baqubutha kuye, kodwa abanye babethandabuza. Wasondela uYesu wathi kubo, anikwe mna onke amagunya ezulwini nasemhlabeni. Ke ngoko hambani niye kuzenza abafundi zonke intlanga, nibabhaptize egameni loYise nelonyana nelomoya oyingcwele. Lizwi lakho Nkosi eli sincede ngalo namhlanje. Liphilile Nkosi, liyinto yonke esiyidingayo. Moya ingcwele izwi lakho aliwi, libuyele kuwe lingawenzanga umahluko empilweni zethu, empilweni zabantu namhlanje. Thetha ngalo Nkosi, libhalele enhliziyweni sincedakale ubani nobani abe noncedakala ngenxa yokuthetha kwakho. Moya ingcwele siyabulela. Lithi izwi leNkosi kwincwadi kaMateyu uchapter 28 siqale pha ku verse number 16. Lithi izwi leNkosi abafundi bakaYesu abashumi-11. Ngamanye amazwi abafundi bakaYesu siyayiqonda babeyi12. Kodwa ke kwasokwenzekile uJudas wayengasekho kwinani labafundi ababeyi12. Babe sebesele beyi11. Lithi izwi leNkosi bahamba. Hlise kancinci ke mntana, hlise kancinci ndizovakala. Ya. Lithi izwi leNkosi bahamba baya kwintaba ewayebayalele ngayo uYesu, yokuba baze bahlangane kuyo. Lithi noba babengayikholwa nje abanye lento, kodwa baye baya kulaa ntaba kwakuthiweze kuhlangane kuyo. Malibonke igama leNkosi. Lithi izwi leNkosi wafika uYesu ephethe umyalezo uthi anikezwe mna onke amagunya ezulwini nasemhlabeni. Malibonke igama leNkosi. Uthetha nabo ngoba xa sifundiswa sithi ke ngokuhlobo i-Great Commission le. Lithi isiXhosa ngumyalezo wokugqibela kaYesu akawuthethayo, ewuthetha nabafundi bakhe. Zininzi into singasibalula
uYesu akazithethileyo. Kodwa sesifika kuMathew 28 kuthiwa i-Great Commission. Ngowona myalezo wokugqibela bawunikezwayo ebabawuse ebantwini. Sawushumayela namhlanje umyalezo wokugqibela omawuye ebantwini. Malonke igama lenkosi. Umyalezo wokugqibela ufunda ke cela unifundele leli version. Unifundele uverse number 19. Verse 19. Yes. Go therefore. Ndicela sibambe ngoku lithi go therefore. Yeah. Go keyword. Go. Yeah. Therefore, yes. and make disciples of all nations. Yes. Baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Teaching them to observe everything I have commanded you. Yes. And remember, I am with you always. Ndifuna sibambe bazalwane. Lizwi lenkosi lona ngumyalezo wokugqibela wenkosi. Owathiwa mawusiwe ebantwini. Lizwi lenkosi uthi hambani niyokuzenza abafundi zonke inhlanga. Hambani niyokwenza abafundi. Uthetha nabafundi bakhe uyabayalela into baze bayenze. Go nibenze abafundi zonke inhlanga. Ningakhetha amampondo, ningakhetha amaZulu, ningakhetha amaXhosa, ningakhetha amaNdiya, ningakhetha amaChina, ningakhetha abelungu. Yani kuzo zonke inhlanga nizenze zibe ngabafundi. Malibonke igama lenkosi. Naku umbuzo nawo namhlanje ebusuku, ingabe sabanjiwe na umyalezo kaYesu? Hambani niyokuzenza abafundi zonke inhlanga. Hambani niyokuzenza abafundi zonke inhlanga. Nansi abazalwane into esiyithunyiweyo, asiyithunywa ngenye into enye nenye. Asiyithunywanga, siyithunyiwe siyokwenza abafundi zonke inhlanga. The Great Commission. Malibonke igama lenkosi. Ingavakala ke ilula ngolo hlobo. Asomsebenzi ulula ke lo. Asomsebenzi ongawuthatha kancane. Ukwenziwa komfundi kaYesu. Ukwenziwa komlandeli kaYesu. Ngoba lethi ngumfundi kaYesu, ngumuntu ozoba ngumlandeli kaYesu, agcine imithetho yakhe, aphile ngezwi lakhe. Hallelujah. Asithunyanga masihambe siyokwenza abaprofeti. Asithunyanga siyokwenza abavangeli. Asithunyanga sihambe siyokwenza abefundisi. Asithunyanga sihambe siyokwenza abaprofeti, abapostile. Kodwa kuthiwe hambani niyokwenza abafundi zonke inhlanga. I-Great Commission ke le. Ndifuna siyibambe ke bazalwane. Uyayixela kuqala into ezimbili uYesu emazenziwe ngabafundi. Ngoba umfundi kaYesu, malibonke igama lenkosi, akapheleli nje ngomfundi, kodwa naye uba noxanduva ebakalenze. Malibonke igama lenkosi. Funda beMfista 19 sithandaza. Funda 19 verse number 19. Hambani niyokuzenza abafundi zonke inhlanga. Hambani niyokuzenza abafundi zonke inhlanga. Nibabhaptize egameni loYise. Now lithi ke ngoba izwi lenkosi xa senibafumene enithe banabafumana, enithe nabafumana, enibafumeneyo bamamkela uYesu, nibabhaptize. Malibonke igama lenkosi.
Ndifuna siyime nje kancinci bazalwane phambi koba sigqibezele nje. Sibambe nje loo ndawo leyo. Abafumanekileyo, abaguqukileyo, abalamkela izwi, abamthathileyo uKristu, nibabhaptize. Ndifuna simapho ke bazalwane. Kule ndaba nje uba ndize nibabhaptize. Nibabhaptize. Uyabona ngoku sifumana umyalezo kwinkosi uJesu. Ithi ze nibabhaptize. Nayo ithetha lamazwi isuka khona emanzini. Lizwi lenkosi wafike wathi Johane ndifake. Akavuma uJohane. Uthi vuma Johane. Okwalobu nje ukuze kuzaliseke ubulungisa. Kuthi uYesu i-Great Commission asikwazi kuyikhuphela ngaphandle. Kumyalezo lona bazalwane esunikezwe nguYesu yokuba esibafumeneyo sibabhaptize. Malibonke igama lenkosi. Elibafumeneyo nize nibabhaptize. Uyabona ngoku ubhaptizo olu xa sifika kulo abanye ubhaptizo kukubhaptizo luka Holy Spirit. Akana nthumela uYesu mna ubhaptizo. Anawubhaptiza umuntu mna ku Holy Spirit. Nguye umuntu obhaptiza ngomoya oyingcwele. Anawubhaptiza umuntu mna kumoya oyingcwele nguYesu. Kuthixobo othulula umoya wakhe ababhaptiza abantu kumoya oyingcwele. Kodwa ubhaptizo olungenziwa ndim kufaka umuntu emanzini. Malibonke igama lenkosi. Enye ndisho wayesithumela ubhaptizo uYesu. Hambani ke niyokuzenza abafundi zonke inhlanga enibafumeneyo nibabhaptize egameni loYise loNyana neloMoya Oyingcwele. Umfundi kaYesu yabazalwane ngumuntu olangazelela uThixo imini nobusuku. Ngumuntu obambe umyalezo, ngumuntu ohlonela izwi likaThixo. Ayisengumqwebethu nje womuntu kuthi kuthethiwe bengathi akuthethwanga. Yangubani nobani ngathi hey ndincede Thixo. Go. Funda mema kokugqibela verse number 19. Cela uyifundele kule silungu. Bazalwane. Nina ingozi enkulu le abantu bangayi emanzini man. Ivangeli bazalwane. Uyayiwe emanzini. Uyeke ngenye kwewayifa besithubeni. Ndiyaxelela namhlanje ndiyithatha from kumazwi athethwe nguYesu qobo. Hambani enibafumeneyo nibabhaptize. Ndakasa ndiyambona uPhilip. Kuthiwa Philip uhlika ngendlela. Khona umkhonzi wampaya. Ulesi isibha. But I can understand. Lithi izwi lenkosi wehla ngendlela uPhilip. Wadibana nendoda. Inlesi incwadi kaIsaya. Lithi iBhayibhile wabuza uPhilip. Uyazazi lezi ndaba. Uzifuna unindawo uzazi kanjani? Kungekho umuntu undifundisayo. Malibonke igama lenkosi. Yiyo lo myalezo besithunywe wona apha. Enibafumene nibafundise. Nibafundise. Umzalwane wamkela uYesu njengenkosi nomsindisi akufika. Ame nokufundisa. Uyabhaptizwa emanzini amaninzi. Kuyayiwa emanzini bazalwane. Yeke enye nenye oyivileyo. Xa ngicala le ndixela yona ngaye nikudukise. Ndiyalisoyika izihoko bazalwane. Kodwa bangadukisa abantu kodwa leni indaba yokuya emanzini ibaluleke kakhulu. Bani nobani uyanyanzeleka aye emanzini amaninzi. Lizwi likaThixo ayisonto kamonakalo. Ayisonto kabani nobani. Kodwa lizwi likaThixo.
hambani niyokuzenza abafundi zonke inhlaka. Haleluya. Ibhlungu into esiyibonayo kule mihla. Udibana nabo kuthiwa bayankqonqoza. Hayi bayankqonqoza, that's why besiye ecaweni every day. Bankqonqozela ubufundisi. Bankqonqozela ubufundisi. Xa udibana nabo basatshaya icuba, kuthiwa bankqonqozela ubufundisi. Xa udibana nabo basarhawulana nentombi abesithubeni, basaqoqoda njalo bankqonqozela ubufundisi. Go! Verse 19. Yes. Go therefore. Go therefore. And make disciples of all nations. And make disciples of all nations. Yeah. Baptize them. Yeah. in the name of the Father. Baptize them. Yabazalwane kuyabhaptizwa emanzini abaninzi. Umzalwane kwakuphenduka. Oh. Hey madoda. Hayi andiyazi nje khona kweli. Bathi abantu hayi akubhaptizwe emanzini amaninzi. Kubhaptizwe egameni. Ubhaptizwe egameni wawungena wakwamkela uYesu akosidingo sobuya emanzini. Sikhona isidingo. Lizwi wayevumele ntoni uYesu ukungena emanzini yena xa singekho isidingo. Funda mem. Verse 19. Go therefore. Go therefore. And make disciples of all nations. Yes. Baptizing them in the name of the Father. In the name of the Father. Yes. And of the Son. Yeah. And of the Holy Spirit. Yes. Teaching them to observe everything I've commanded to you. Funda kule yesixhosa ke ngoku verse 19 isithandazeni nibafundise zonke izinto endiniyalele zona. Nibabhaptize. Wayesithuma luphi ukubhaptiza uYesu nxa kuthiwa ubhaptizwa lukho ngoba sifumana umyalezo sithunywa yokuba esibafumene masibase elibhaptizweni. Asikwazi ukubhaptiza umuntu emafini thina. Lithi izwi lenkosi bakhona ababhaptiza emafini, anakwazi ukubhaptiza umuntu elifini mina. Lithi izwi lenkosi ababhaptiza kumoya ingcwele, andikwazi ukubhaptiza umuntu mina ngomoya ingcwele. Nguye othulula umoya wakhe ebantwini olendithunywayo. Kukufaka umuntu emanzini. Vuma Joan. Lathi thina lathi kwalana. Naka amanzi. Kwalana uba ungandifaki. Ya, funda. Ke ngoko hambani niye kuzenza abafundi zonke inhlanga. Siphethe ivangeli kahambani. Ya. Nibabhaptize egameni loyise. Ya. Nelonyana. Nelomoya oyingcwele. Nibafundisa ukuba bazenze zonke izinto endiniyalele ngazo. Bangakhethi. Bangakhethi benze ezinye baziyeke ezinye. Nibafundise bazenze zonke izinto endiniyalele ngazo. Ungabe ngu-pick and choose. Ndiyayifuna le, andiyifuni le, ndiyayithatha le, andiyithathi le. Libafundisa zonke izinto. Kunzima kwexesha esiphila kulo. Ngoba thina senza bafundi, senza amarhamente. Inkawe namhlanje azenzi bafundi, zenza amarhamente. Nansi imistake esinayo kwexesha akuwenziwa abafundi abantu abazawuhamba ngentando kaYesu belandela izwi likathi ufuna amarhamente. Hambani niyokuzenza abafundi zonke inhlanga. Enibafumene nibabhaptize egameni loyise lonyana lomoya. Nibafundiseke. Nibahlalise phansi. Ngoba lithi izwi lenkosi. Hallelujah. Ningaqale nibasebenzise kodwa niqale nibafundise. Emveni basebefundile nabo banoxanduva lokuhamba bayokwenza abafundi. Liqanduva lomuntu nomuntu ofumene uYesu oKristu njengomsi ofundisiweyo wabhaptizwa ahambe ayokwenza abafundi.
abantu abazawufunda uYesu akathi xhobani athi njalo njengoba uKristu weva ubunzima esenyameni njalo nani xhobani kwalongcingane malibonke igama lenkosi bazawunithuthisa kabantu bazawuningcikiva abantu kodwa ngenxa banifunda uYesu haleluya haleluya hlanganani sikhuleke sondelani sondelani ikilo izokhala sondelani hambani-ke niyekuzenza abafundi sonke inhlaka masiyeke bazalwane benzama nje ukwendlala ngetekisi kuba apho sobe sigxile khona siphethe i-Great Commission kule mvuselelo esiya kuyo iyaqala nge-30 kwindawo yasemfuleni i-Great Commission lapho khona uYesu efuntela khona abafundi ba mabayokwenza ntoni kahle kahle mabayokwenza ntoni bathini ebantwini babenze babe njani babe ngabafundi umfundi kaYesu ke uyathobeka umfundi kaYesu ke akaphakami umfundi kaYesu ke akazikhukhumalisi umfundi kaYesu ke akathanda imali umfundi kaYesu ke uyasicaphukela isono umfundi kaYesu uphila ngezwi likaThixo haleluya aphanike niyokuzenza abafundi zonke inhlaka abantu abazawufunda kuYesu bathi uthini ukwenza uthini ukuthetha nibabhaptize nibabhaptize uba ukayo emanzini uyiphostile i-Great Commission ungayiphosti ithuba elivelayo lokuya emanzini kuyayiwa emanzini afaka umuntu athi ubhaptizo lu ukuntiliselwa bazalwane ukuntiliselwa enibafumene nibabhaptize masiyambeni ke siyolala ke bantwana bakaThixo inkosi mayisikelele ukufunda kwezwi layo umyalezo osunikiweyo masihambe siyokwenza abafundi inhlanga zonke singenza amahamente abantu esabasenga sibafuna imali kodwa senza abantu abazawulangezelela izulu abantu abazawunqanwa babe willing ukuncama ihlabathi ngoba kunje akuncanyanto namhlanje kuhanjwa nazo zonke kodwa abafundi bayancama bazalwa bayancama alibonge igama lenkosi alibonge igama lenkosi usibonile useqhelele ephendeza usibonile usibonile
Masifanele bantwana bakaThixo. Manishiya ke isaziso. Nge-30 kaJuni siyahlangana kwindawo yaseMfuleni sinemvuselelo ye6 days. Usuku lokuqala salikhonzele eholweni laseKhrizani ikufitshane netaxi rank. Usuku lesibili nelesithathu nolesine which is i1 ne2 ne3 so ikhonzela eBhadey. Usuku lesithandathu nelesihlanu which is i4 ne5 so ikhonzela eholweni laseKhrizani kwindawo yaseBhadey. Kulapho khona sabe sikhonza khona siyovala khona imvuselelo. Ubani obana ngaphoswakhe siyokhonza uThixo asiyangojoyinisa umuntu uqawe. Ubani obana athi ndifuna ukuba khona ndiyonqula uThixo asincede uThixo ngohlobo lonke afuna ukusinceda ngalo. Siyayivala ke bazalwane besimemezela nje lo conference okanye lo winter revival ezawubanjwa kwindawo yaseMfuleni. Ubani obana xelela umakhelwane nomnye axelele umakhelwane wakhe 5:30 siyavula ingcango eholweni sabe siqala sidumisa uThixo. 8:30 sabe sesahlukene ubani obana goduka yokwatyisa. Khona ke bazalwane ngazijongena kwalapha ku TikTok uzozibona ke izipika ezabe zityisa izwi likaThixo. Hallelujah. Matthew 28 verse number 19. Masiyambeni siyolala ke bantwana bakaThixo. Inkosi mayisikelele ukufunda kwesilayo. Umzalwane nomzalwane uyabhaptizwa uyaya emanzini amaninzi. Inkonzo leyo sashiywa nayo. Sibabhaptize sibafundise zonke izinto. Bebe hayi bazalwane ungazikhethela ukuthi hey hayi mina ndifuna ukuba ngumprofeti, mina ndifuna ukuba ngumongameli, mina ndifuna ngawuhlala uThixo uyayazi yenza igift ezi. Kukho eyofundisa, kukho eyoprofeta, kukho eyopostile, kukho haleluya zigift zikaThixo. Haleluya. Asithunywanga masiyonenzeza zona. Lide izwi lenkosi thina masenze uThixo aveze igift kwabafundi. Masiyambeni ke siyolala. Ubani obani bangayibona hayi yeke into bayike umbhaptizo hayi ukhona emanzini amaninzi. Kwase mayisikelele ukufunda kwezulayo. Abhayini bazalwane siyabulela kwaba khona kunye nathi namhlanje. Sawudibana nge-30 kwindawo yaseMfuleni. Sibondiwe ke bazalwane. Imbiza ya ungathi hayi bendingavanga siyimemezele lemvuzo. Winter revival. Winter revival. Winter revival. Kwindawo yaseMfuleni 30. Ungaphosa umntwana kaThixo. A great commission sasiphethe yona. Baba yini bazalwane siyabulela kakhulu. Kwase mayisikelele ufunde kwezulayo ngolosihlanu. Nami sengithi hayi bazalwane ngilapha kwami ndihleli nefamily yami nabantwana bami abaphambi kwami nonkosikazi sikhonza sonke apha kunye nani. Andikho kwenye indawo. Hayi nabahlela phambi kwami. Bayandilandela nami nomama wabo bafuna ukuvela hayi. Hallelujah. Baba yini ke bantwana bakaThixo siyabulela ukuba khona kunye nathi. Kwase mayisikelele sibonane nge-30 kaJuni kwindawo yaseMfuleni. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Hlala kimi ndihlale kuwe thanda zothanda kwami yiwo lowo thanda
Amen. Yiwo lowo thandazo wami abayimba zabantu Nkosi bayisikelele ukufunda kwezilanga. Hallelujah. Wenza ufuna uhlala sihlale usuku bonke sibambe ni Great Commission abani yokuzenza abafundi zonke inhlalo. Singahlali sinawe bazalana si relax kodwa sinikeze umyalezo yokwenza abafundi inhlaka zonke nokusemsebenzini yenza umfundi kaYesu ekhaya ehlaleni sinoqanduva. Hallelujah. Nkosi mayisikelele. Amen.